Bakirita maoni jao mwanya mwanya, akari ba Meru jegie utongeria bwa gavana Kawira Mwangaza, ni bagwetete kumugwata mbaru anene, na ti kingi niuntu bwa utongeria bwawe bubwega buria bakuuga kiri wathani bunthe buria bwathanwa Meru, guti mutongeria ungi bona aritite ngugi ja gavana Kawira Mwangaza. Kambuge mbitagwa Arima kuuma Gitugu, na ndi mukari o Gakoromone, mpendagia marigu aa. Uuni ga nkuuga atiri, ibwega mono nontu bwa kinya koti iria ikwariria mama. Batwi koti itumigwete mbaru nontu ibarungi na mama, na tutirega kuuga uu nontu mbi mama gati na makosa. Koti ithekaa muntu uria wina na makosa, kana ikagambithia muntu uria wina makosa. Thaai mama wetu ati na makosa. Ka nkwire mama, nku ukaigua wina kimako, batwi tukugwete na maromba. Nontu ugwe wi mwekuru o maromba, ukorwa igua ukinaina. Na imbigi na ma mama ugwe tekoromba ming'wanano, na ukorwa umikuiria. Batwi tukugwete mbaru, hapa tu hapa, na twitite na mbere gukugwata mbaru, twitite na mbere na kugwikira inya kimaromba, tuciataga tugaciata iguru riaku mama. Batwi twaugire tutokorwa mama mwanka ndaika ya mwisho. Batwi turombete Murungu, na Murungu natwarairie utuku mama, kira nkwire. Atwarairie utuku agatwonia ugwe uti nao witite na giti giaku. Nandi kethira Murungu nakwaria mama ri, indi ukaigua umakirite, ukaigua umakite, ugwe gia inya ja kirasa, na ita na mbere na kuromba Murungu, na Murungu narungamanite amwe nawe, na igamba uria ndi Murungu narigitite, ni antu banthe tweterete akibekira kirore, na ukaigua umakite mama. Turienda kuuria atiri, Ngavana Kawira Mwangaza nathithitie ndamu inene mono, ithatu Baisigiria na kinya ya Tigania na ya Igembe. Ngavana, ndamu iu athithitie ri, baria bagutwira ati na sustainable development. Kiuria, arikia miaka yawe 10 ya wathani ri, ka agakamata ndamu iu aane nacio njewe? Buu ni urongo bagutwariria. Number two, ngavana uju nathithitie store inene mono ya gwikaga imera bia arimi, nikenda batikendagie bia kuria na uguri bwa gutaa kagiita karia mbeca cia kugura into bitirakara bwega. Ndiuria arikia miaka yawe 10 ri, ka akajukia store ici athithitie ciina macini ja kumenyera bia kuria aane nabio njewe? Ngavana uju tukwirwa ati na sustainable development, nenjite ithima bibingi mwanka naria bikunyua na bingi bikwikirwa solar. Ndiuria arikia miaka yawe 10 ya wathani ri, ka akajukia ithima aane nabio njewe? Ngavana uju nathithitie factory ya kuthithia mavocado, South Imenti, na i mantu twene. Arikia miaka 10 ri, ka akajukia factory ya mavocado eete nayo njewe, ritu tukwirwa ati na sustainable development? Ngavana Kawira Mwangaza naakite kibanda gikinene kia gwika marigu. Ka arikia miaka 10 ageeta akugure kio, aane nakio njewe? Ngavana Kawira Mwangaza nathithitie rehabilitation school aja Runyenye, inene mono ya kurekebisha aana betu baria benyangitwe ni ndawa cia kugita. Ka arikia miaka yawe 10, agakamata rehabilitation, aane nayo, ria kwirwa ati na sustainable development? Ka ngwithigara, nontu inya ngatara jatitarika mantu jaria ngavana athithitie. Ka ngwenda kwira arongo baria bautwairia, Ngariga mutumiria, uni ndi musiasa, nti musiasa, ndi mutumiria, na ndiaria mantu jaria muntu omba kwija gwakwa, ngamwikira ngarine yakwa, ngamwikia, na ngamwira, iji nio ndamu, iji nio rehabilitation, iji nio aggregation ya gwika biakuria, iji nio factory, i mantu ja kwoneka. Guti ungi twona bangwana. Kuuma baria bantu angaine, kuuma bao, kuuma banani, itwonete antu babaingi mono. Lakini guti ungi twona ung'wanene na Madam Kawira. Kwou, baria bagucera nawe, ni antu baba batina umenyo, na antu ba ruritho. Baba bakuuga ruritho, akija gwita nja jontu araijira aja uu gwetu, atuithithiria mantu ja jau, Mutharutho factory, barabara iria jatuithiritie, ituraga kuma bantu angaine, kuma wa Muriuki, batathithia. Bakigweta kinya kumugwatira mono na maromba, mono mono kagitene ka gukurukira mantu ja maumo. Antu betu ba Meru, angwenda gwira bukagwatwa ni mutego juria Jesu erire antu ba Israeli, bwina meetho jatikuona na bwina matu jatikuigua, no nginya bukoona buticiura. Ka tukwenda kwira ngavana, kinyira iu ukinyite, naagwe na ito, wewe wambiriria kugwata ngavana, akiuragwa, twakwira kinyira au, miaka ni mikai itigere, 27, tukamenya tukaumba gucokeria nkatho. Turi amwe naagwe, na ibwega mama, neeta na mbere na kuromba Murungu, nontu ugwe orwa Murungu, na orwa maromba, na Murungu nwe ethairwa arungi na ugwe, na baatwi natwi tukeja twi nyuma yaku twikwigika. Ta uria Musa aigikagwa na maromba igita riria arombaga, niu mama tukwigikaga. Riria uromba ukiritie njara, baatwi tukugwata njara, tukaigika njara yaku itikeje kugwa, kana ija kwenyenya. Riu turungi naagwe mama, na ukaigua umaki na ibwega. Turimurombera kinya tumantu tuu turio turi kotini, Mwathani atwangaratanie, na buu buthire, na buririe, na Mwathani akutharime ngavana, na ithuerwa itukurombera. Na ibwega mono nontu bwa maandamano, kinya baria bakurwa nwe, ija Murungu bakurwa nwe. Nontu Murungu niwe wengwa augite, muntu uria wina utethio, uria atethagia ni ja Murungu ati gitabo giatherwa agitethagia. Na ibwega, nete na mbere na mantu jau, na baria bakurwa nwe batigane nwe, kabariti. Kuuma Meru, nkiripotera Baita TV na Baita FM, Peter Nkatha wa Mng'atia.